Y bueno muchachos, se acabó la pesca, rompimos el bote, a ver qué nos dice Ancho. Unas palabras. Vamos Ancho. ¿Qué querés que te diga, manco? Se arruinó el fin de semana, vamos a tratar de disfrutarlo lo mejor que se pueda ahora. Pero vos pescaste uno. Yo pesqué. Seré yo la yeta, una vez casi me muero, otra Corcholi, casi me ahogo. algunas palabras. Ahora le rompo el culo en el canal a todos. Pimpi, ¿te asustaste? Una vez casi me muero del corazón, ¿no? Casi me ahogo, así que no sé, me parece que mi pesca termina acá. No, tu pesca empieza acá, todavía no pescaste nada. Bueno, pero mis salidas de pesca no... Por ahora vengo y invicto, vengo boludo. punterito. Tenemos que terminar porque todavía no empezaste. Aparte no me van a poder superar. Saqué pejerrey y rompí el bote, así que no, ya hoy ya no me supera nadie. Acá lo tenemos al cocinero, haciendo un guiso de lentejas. Mira qué mondonguito nos vamos a comer, Mira qué es esto. Choricito colorado, mondongo, panceta. Espectacular. Acá tenemos al comensal preparado para comer. ¡Mira! A toda la gente de Merlo Gómez, represento la laguna de Junín. Mira lo grande nomás, gordi. Ya me cagó otra vez. No me importa, es mi obsesión. A ver, Matungo, mostralo. Volando, ¿Y el otro?